Mantuan to Jonas. Sige! Tuloy-tuloy! Good! Jonas! Tuloy-tuloy mo! Ituloy-tuloy mo! Hook! Jonas, madadali tayo sa school car. Ingat yung hook, ingat. Pagpasok niya, diba inano ka, diwitso ka, ikot. Alis ka kaagad, alis. Ha? Alis ka ha? Pabagsakin mo na, Jonas. Alis dyan. Good. Stop. Step up. Jab hook. Ulo. Nasa ulo. Jonas, jab hook. Hawak. Alis dyan, alis. Jonas! Galaw ulo, galaw! Nice! Jab! Yun, sige! Tuloy! Sige! Pabagsakin mo! Jonas, nayakap! Tulak mo! Tuloy, Jonas! Tuloy mo! Sige! Tuloy mo! Sige! Tuloy mo! Sige! Tuloy! Jonas! Apat straight, Jonas! Diyan! Yun! Sige! Tuloy mo! Sabi ko, Jonas! Alis! Sige! Jab straight! Jonas! Jab! Alis, Jonas! Panalo na tayo! Kalma lang, Jonas! Alis! Huwag kang makumpiyansa! Good! Na. Tapos na po ang laban ni Jonas. Ang manonood, marami. Jonas! From the blue corner, Jonas Subsidy. Panalo! And awarded by Big Lord, given by medal, certificate, and cash. Panalo kami. Uy, saan ka pupunta? Uy! Ayun na, panalo na si Jonas. Salamat, Lord.